Nyob zoo na, peb tuaj saib ib tug Hmoob tuag no no, tham hluas nkauj nws chim siab tias yog li cas rau noj tshuaj tuag nyob no na. No tias yog li cas muaj ib ce khaub ncaws poj niam thiab, nws nqa ib lub nab npa lus thiab ib lub luas thiab, es tuag tuag rau no no, peb twb mus hlais nplej tag. Peb no lawv hais li ces peb ho tuaj saib os na. Tus tib neeg yog tus no na. Yog tias yog li cas ho tuag na, lawv tsis tau kuaj tsis tau paub na. Hmoob tuaj coob coob kawg yog no Hmoob tuaj saib na. Koj tuaj tag rov qab los? Hmoob tuaj saib coob kawg li. Npaj no ib lub pas dej tshim nyob no na, ib lub qhov dej tshim nyob no ces nws tuaj tuag kiag ntawm no na, lub pas dej nyob no na. Lub pas dej nyob no, ib lub qhov dej tshim nyob no, nws npaj nws tuag ntag. Twb yog nws xav li cas nws ho tuaj tuag ntawm no. Tus no yog tham hluas nkauj tuag no na. Kuv kuaj li no rau nej sawv daws pom, ib pliag no kuv mam muab tso rau nej cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv pom nawb. Hmoob tuaj coob coob kawg li no na. Tus no yog ib tug txiv neej na, tej zaum ntshe tau 30 tawm xyoo li cas na. Ntawm no teb chaws no lawv sau nplej tag, lawv muaj tus puav tus puav thiab tshuav ze poob lawv sau nplej sau pob kws tag du li na. Cov Hmoob tim saum no lawv tuaj ua liaj na, lawv tuaj hlais nplej ces lawv tuaj saib tus tib neeg tuag no na. Lub pas dej no yog ib lub qhov dej tshim, tej no sau qhov twg nws los tawm no los tshim no na. Tom no cov neeg tuaj saib coob coob kawg li na. Yog tus pug yog tus twg, tus heev tsis yog? Paub tus pug tus heev tsis yog? Tus yog paub tus pug tsis yog? Tus ntawd yog tus poj niam na. Tus poj niam tus ntawd na. Hluas nkauj tshuav daim duab thiab tshuav ib co khaub ncaws nyob ntawd, kuv tso no ib tsam mam muab tso rau nej pom. Tus tib neeg no tuag rau hluas nkauj na. Laug Vam peb kwv tij yuav muab koj laim tseg cas ne, tshuav me nyuam tas nyag mus nyag nam nyag txwv no los, tsis txom sim le tav no, tab sis txhob ua mas Laug Vam pub txawm laim tseg los. Tus nam ceev me nkaus tab mas tsis muab ntsug yawm pob hab haus. Tus ko yog tus eev hluas nkauj lawm. Es ua cas sau ib hom khaub dluag li no tuaj ntawm no puab yom? Hluas nkauj muab rau Pov Pheej na. Tsis yog yuav tag rau yus tuaj ne, yus ib ceg dab tuaj muaj coob ho laus vam. Lawv tuaj saib coob coob kawg li na. Tus no tus hluas nkauj no tsis paub tias yog li cas, ib ce kaj ntug no kiv zoo li cas no tso. Tus poj niam na, tej yog li cas hluas nkauj sau tau ib co khaub ncaws, poj niam tuaj tus no rau nws thiab na. Lawv cov nom tuaj saib. Koj yuav plaub nas hlub mas. Nyam nyam muab cua li ces. Tso los mas yus tseem lawv ua laj lawv yus tseem zoo sab rau. Yus tuag los laj teb yog yus le. Yus tuag lawm tshuab yus tej tub tej nyuag, yus rov qab yus tej tub tej nyuag ua neej. Nyob los kuv lam lim hais tias yuav tso tus no ces koj tsis tuag lawm, tus tsis tuag koj yuav tuag. Tuag ib tug tsis tuag ib tug tuag ib tug. Nej cov los ua neej ces yog koj tsis tuag ces nws tuag, nws tsis tuag koj Yog hluas nkauj li. Yog los yus nyam lawm ces muab kag rau nws. Yog tsis tsis koj li ces twb tsis nyog me me ces tsis pub li. Es tus lub nam lab ko tias tus li coj tus xwb lam ib los nws coj keej nws mus li na. Hais los nws nyam, nws tsis keej li. Los coj los tus. Hais lub yog muaj huv pheej yog nws hom, ob leeg tsov nws los yuav no yog nws hom. Yog ncu ncu muab yog nws tsis tau nws twb tsis xav tas nws yuav tuag muaj rau nws, nws yuav lwm yuav lwm yuav nws los nav ti no. Los nas los. Kuv yog tsis tuaj ces muab puag ti. Es koj xab nas ces nas daim me ntaj kom kuv xov. Ntxawm ob hnub es koj txiv luag hais luag ua nyiv txoov tas, caj nram ko koj puj txiv mus caj txuj lub ib tib tsis loo koj nyiv ntau hais tau los, koj nyiam puj ne, thaum tes yog plas. Thiaj lam yuav tua nyias, Hmoob yuav lus thaiv xwb es yog cia tua. Ib los tsis nam muab kiag tus hluas hluas los tsis nam tus hais tham tag luag nkauj li los. Ob tug ua neeg sub ob tug nyiam ua neeg tsis zoo li los. Sub ob tug nyiam ua neeg tsis zoo li los. Koj yog nyias tus puj nkaus thiab mas. Yog, twb yuav lag pem lag, twb lag pem lag puab hais li. Tus peb nyob nrog Suav. Tsis yog txiv ne, nyob mus yam twg xwb. Tuaj, tuaj los mus kab maj puab tsis kheev mus tsev. Tuaj los tas, tuaj los ob peb lub hlis lawm hab tab mus tsis nyob tuaj thaum kws puab tas kab maj no cas tsis mus xwb. Tab puab tsis tas ces ua lag tas mas. Tsis tau, tshuav ib xyoos ntau li lawm. Tsis ua cas, ua rau YouTube. Nws ua lag nws tus nyuam tsis yog. Koj tuaj lawv lag li twg lawm? Ua li koj yuav pab ntawm koj txiv laug nqua tias tsis xav mus es. Tuaj ces noj tshab qo khiv, lawv hlo lus es, lus nug tim dab ntsuag tim dab ntsuag tas yog koj li no es. Leej twg tsuas tuaj, leej twg tsuas tuaj puv tus no puab yog. Leej twg tuaj puv nyias ua ntej tuaj no. Es kuv tas tim dab ntsuag koj nyob no koj paub leej twg nyuj no koj tsis paub. Koj tes laug puab li os no. Yog li koj lus yuav pab. Lus tas lus sib qo tus qab yim zoo npus koj muab lus zoo npus nplooj, lus yav yim ob tug me nyuam lus twg na. Ob tug tus no muaj tub muaj nyaj, muaj tub muaj nyaj thiab. Pem saum qhov zoo npus tshab ne. Yog, yog li ces, nag no ces li los. Lawv cov nom lawv tseem tuaj ua hauj lwm na, tsis paub tim yog zoo li cas li. Kub txom tag npaum no, nam tuag tag kwv tuag hab. Ib leeg nyob ib leeg, ib leeg kav ib leeg os mog, tab mas. Yog li yog nag no ib tsoom ntuj tsis yog nag ntuj tav su ne. Yog li ces ua li nyuj lus nyuj, nej pab lawv no ne. Nej pab lawv nag hab lus no ne. Yog tab muaj ib txha phem phem tuaj tas hom muaj peb xu tham hluas nkauj hluas nkauj muab txhua qhov txhua chaw ib tug li tas kawg hauv. Leej twg li li ces tus li paub ne hom, tus li paub txhim sab ne. Li koj ces cov na tsis muab noj nyuj noj thiab, nab puab los puab tsis ceb li, puab nyuj los puab tsis ua ceb li. Kuv yog tom hav ab, puab lawv xub tim ua tab mas ntshe nyuj luav nyuj luav noj.